Oh, sama-sama. Ayo kesel yo. Ada aku beri barang arep keluar to malu ndak tak perlu. Ora sampe lak transaksi dhewe. Oke. Ada dhewe. Ora ana ngomong aku sae. Uyo. Ana ngene ya. Ora harus ora pandang bulu itu apa? Pandang bulu itu pandang bulu. Aduh, mau tanah bro, ya cuma rasa maju, nggak maju. Soalnya aku naik kenangan mata kepelayu kok. Mau rapi kok digo. Pulang sawang.